Est-ce que kudu muntu wadita busha budinde? Koko muntu wa imani asubuhi ya leo. Uliba kuteke kuchaza mchadi. Ula anaweza kuweka mkono pa kifua. Wakula nani ensemble. Kusema na mimi pamoja. Amba di Seigneur. Nasema Bwana. Est-ce que tuliba kwa kula ensemble? Amba di Seigneur. Seigneur. Pour cette année 2024. Pour cette année 2024. Accorde-moi ce que mon cœur désire. Tunachapia Mungu makofi et kabisa. nous disons tous Amen. Amina. Sisi wote tunasimama bwima. Tunachangilia tena na nguvu juu ya utukufu wa Mungu. Sans plus tarder, nous voulons recevoir l'homme de Dieu. Bila kuponda muda tunachapokelea mtumishi wa Mungu. Mhubiri wa kweli. Eko na mkate ya moto. Pasteur responsable wa mission évangélique Sion Katuba. Anakuwa mchungaji mwenye kuwa na madaraka sauni ya Katuba. Unajua kuna très bien. Eko nasema vizuri. Mwana wa Munzubu. Ni mtoto wa munyumba. Une grâce exceptionnelle. Eko na neema ya pekee. Mvumo invité bwana akula na église semaine mujima. Nilimwalika apate usema na sisi wiki mzima. Chimvumo mubiki jela mujindemo. Atatoa nanga kwa kile nimwitia asubuhi. Pasteur Fils Kabongo avance. Wakati Pasteur Fils Kabongo eko na panda. Tous encourager na maboko makasi. Tunamcha kiasi na kuchangilia kabisa. Tutachekashine bukola. Pika makofi na nguvu. Bwana Zambi atumba. Mungu apewe sifa. Pasteur Teya. Merci, nous acclamons encore très fort pour la gloire du Seigneur Jésus. Asante, tunashangilia tena juu ya utukufu ya Bwana. Nous profitons pour lire directement la Bible. Tunataka kusoma mara moja neno. Et nous sommes dans Matthieu chapitre 7 verset 7. Toko Mathayo sura ya 7 kisari tena ya 7. Matthieu chapitre 7. Mathayo sura ya 7. 7e verset, ce sont les paroles de Jésus. Nous lisons dans le nom de Jésus-Christ. Amina. Demandez et l'on vous donnera. Cherchez et vous trouverez. Frappez et l'on vous ouvrira. Car quiconque demande reçoit, celui qui cherche trouve, et l'on ouvre à celui qui frappe. Et lequel de vous donnera une pierre à son fils s'il lui demande du pain? Ou s'il demande un poisson, lui donnera-t-il un serpent? Si donc, méchant comme vous l'êtes, vous savez donner de bonnes choses à vos enfants, à combien plus forte raison votre Père qui est dans les cieux donnera-t-il de bonnes choses à ceux qui les lui demandent? Parole du Seigneur. Amen. Est-ce que nous pouvons rendre grâce à Dieu avec des acclamations? Non, rendons grâce à Dieu avec des acclamations. Celui qui est en vie ce matin peut acclamer encore très fort pour la gloire de son Dieu. Disons merci à notre Dieu qui est le maître des temps et des circonstances. Nasema asante kwa Mungu wetu anakuwa mwalimu wa makati na mandira. Le grand Dieu de la Bible, Mungu mkubwa wa Biblia, le Dieu de notre Père, le Dieu de Sion. Mungu wa baba yetu, Mungu wa Sauni. Nous lui disons merci pour la vie. Tunamwambia asante kwa uzima et pour sa présence encore au milieu de nous ce matin. Na wapo wake katikati yetu kwa asubuhi. C'est lui qui a reçu le souffle de vie gratuitement peut acclamer très fort pour la gloire du Seigneur Jésus. Je dis merci à notre papa. Nasema asante kwa baba yetu. Kwa confiance du renouveler kutuliba kutuhinga kwetu kumbelu. Kwa kitumanya anaonesha kwetu kutulurisha tena kwa nyumba yetu. Pour moi, je suis béni cette semaine. Kwangu mimi nabarikiwe hii wiki mzima. Parce que Dieu dit moi no hinga na munzu bumwabu julo ba kuji ressourcer. Wakati mtoto analuria mu nyumba yabo anakuwa kuchukua nguvu mpya. En tout cas, je suis tellement béni. Niko mwenye kubarikiwa kwa tele. Kwa papa kutushila share. Kwa baba kutuachia mimbari. Dingele kabidi mama, merci beaucoup. Nasema tena asante kwa mama.
Là-bas, serviteur, bonsoir, un grand merci. Nasema asante kwa watumishi wote. Je dis aussi merci à mon interprète. Nasema tena asante kwa mtafsiri wangu. Aux techniciens aussi. Kwa mfundi mitambo. Je dis merci à l'orchestre Orem. Nasema asante kwa kwaya Orem. Que Dieu vous bénisse vraiment. Mungu amibariki. Je bénis quelqu'un ce matin. Nabariki mtu asubuhi ya leo. La personne que je bénis, c'est toi qui es là. Mtu nabariki ni wewe mwenye kuikala. Est-ce que tu peux recevoir cette bénédiction en acclamant très fort? Ile baraka na kuchapa makofi. Waouh, waouh. Si j'étais à ta place, j'allais acclamer encore très fort. Que Dieu te bénisse, papa. Je disais que si j'étais à ta place, j'allais acclamer encore très fort. Parce que je suis dans la maison de l'Éternel. Et je reçois la bénédiction. La bénédiction est au-dessus de toute parole de malédiction. Que le Dieu de notre Père vous bénisse abondamment. C'est depuis lundi, bien aimé, que nous sommes en train de parler sur un thème très important. Et le thème était intitulé Seigneur, accorde-moi ce que mon cœur désire. Seigneur, accorde-moi ce que mon cœur désire. Seigneur, fais-moi rencontrer ce que mon cœur désire. Et nous avons dit, ça c'est vraiment une prière. C'est vraiment une prière. Lisamble denze kudi muntu. Ni malombi yenye kufanisha kwa muntu. Ni mema kwambile muntu ne. Nikambia muntu. Lisamble dosu ditu muntu wenzi. Maombi yote muntu anafanyaka. Muntu katuwa kwense disambile didi ande oru wa dishinga da moyi wende to. Muntu ashezi kufanya malombi ile iko inche ya kutaka kwake hapana. Wewe msanga na muntu kadu wense disambile ande oru wa dishinga da moyi wende. Kama unaona muntu anafanya malombi inche ya ulazima yake. Ce n'est pas encore la prière. Haiko tena malombi. Alléluia. Amina. Est-ce que kudi muntu wa dita busha kudinde? Kwa muntu wa imani asubuhi ya leo. Kudi bakuteke kuchaza mchadi. Ulanezi kuweka mkono pa kifua. Wakula nani ensemble. Kusema na mimi pamoja. Amba di Seigneur. Nasema Bwana. Est-ce que tu vas quoi ensemble? Amba di Seigneur. Seigneur. Pour cette année 2024. Pour cette année 2024. Accorde-moi ce que mon cœur désire. Accorde-moi ce que mon cœur désire. Donne-moi ce que mon cœur désire. Donne-moi ce que mon cœur désire. Et nous avons dit, la prière a trois dimensions. La prière a trois dimensions. Et nous avons parlé de la première dimension. La première dimension, c'était la demande. La Bible dit, demandez et l'on vous donnera. Chaque personne qui demande, il a le droit de recevoir. Et quand il s'agit de la demande, nous nous demandons à notre Dieu. Et Dieu aussi à son tour nous demande aussi. Comme par exemple, Dieu a demandé le fils unique d'Abraham. Il lui dit, Abraham, donne-moi ton fils, ton unique, celui que tu aimes. Et Abraham n'a pas hésité. Il a donné son fils. Maintenant à son retour, à la place d'Isaac, Zambi doit le chimpa. Mungu akatosha kondolo. Chintu chose tunzambi lomba muntu. Kitu chote kile Mungu analombaka muntu. Mwe retour. Ukuluria. Zambi tumwesele maluma mutambijile. Mungu anamtendeaka ya kumupitia. Adimaite mejie. Ile inapitia akili yake. Linga kule muntu zambi bunda mwadindeli. Naambia muntu kwa asubuhi ya leo. Ngamba ne. Nasema. Chidi mwechi. Hii mwaka. Chose chua hesha zambi. Chote kile utapatia Mungu. Zambi kulinga shila nati. Mungu akulurishie ekyo. Abraham Isaac kimufila kumukunato. Isaac ashikufia yake kule mulima. Anumu akabanda inen. Paka vile alipandaka naye. Kimu alikali kile inen. Jo vile aluriaka tena naye. C'est-à-dire nous demandons à l'Éternel. Ni kusema sisi tunaomba wa milele. Et c'est notre droit. Na mapashwa yetu. Alléluia. Amina. Qu'est-ce que nous pouvons demander à Dieu? Kitu katuwezi kulomba Mungu. La Bible dit. Biblia inasema.
Tout ce que vous demandez en priant, kyote kile mnalomba kupitia maombi, croyez que vous l'avez reçu, muamini mwisho kupokea, et vous le verrez s'accomplir. na mtaona kile kitu kinatimizikwa. C'est-à-dire, Ni kusema tout ce que nous demandons, kyote kile tukunalomba, Dieu nous donne. Mungu eko anatupatia. Qui a dit amen? Amina. Qui a dit amen? Amina. Ça, c'était la première dimension de la prière. Ilikuwa ni hatua ya kwanza malombi. Et la deuxième dimension, Hatua ya pili c'était le frappe. ilikuwa konkola. Et nous avons dit, Na tukasema nous frappons où? tuna konkola wapi? Nous frappons à la porte. Tuna konkola kumulango. Chaque personne qui frappe à la porte, Mtu ote ule na konkola yake kumulango, badima munzuluila. bana mfunguriaka. Chibi chos tu du konkola. Mulango yote ile una konkola, Badima kunzuluila na. acha ufunguria hayo. Mshinga cha kuweza mudinde. Ya lazima ya kufanya asubuhi ya leo. Kuhésiter toi mon frère, ma soeur. Hapana kuwa na shaka ndugu na dada. Frappe à la porte. Konkola kumulango. Ni même kuambia batu di. Nikamwambia tena watu, Toute chose ici sur cette terre kila kitu hapo chini ya dunia a toujours une porte. iko paka na mulango. Alléluia. Amina. Na chintu chose chidu mona. Kitu kyote kile unaonaka, Kwa wewe kutiete munda mwa vi wewe. ndio kipate ndani ya maisha yako. Chiba du konkola. Wakati una konkola, Badima kunzuluila. bata ufunguria. Même notre Seigneur Jésus-Christ, Hata Bwana Yesu Kristo, c'est une porte. yeye ni mulango. Nasha muntu. Hata mtu Udadu chibi. eko paka mulango. Hallelujah. Amina. Bana. Watoto Badini chibi cha kubwelele. beko na mulango wa kuingililia. Makuta. Pesa Adini chibi cha kubwelele. iko na mulango wa kuingililia. Jibenesha. Baraka Jini chibi cha kubwelele. iko na mulango wa kuingia. Affaire mimpa. Biashara vizuri, Relation mimpa. kupanisha uzuri, Idini chibi cha kubwelele. koko mulango wa kuingilia. Nimeme kuambia batu ne. Nikamwambia tena watu, Même les séjours de mort hata fasi ya bafu ont des portes. iko na mulango. Nasha nyuma ya makoi. Hata pepo mchafu Ituni ya bibibi. iko na yayo milango. Mujita dindem. Asubuhi ya leo Jideklare muntu wazam. natangaza kama mtumishi wa Mungu, Namba ni chibi chose cha dakabi kumpana kwe. nasema mulango yote ya ole mbele yako, Chibi cha masama. mulango wa malahi, Chibi cha lufu. mulango ya lufu Kumpana kweba. mbele yako. Anu mudu tutabika shama. Mpaka vile unapiga makofi, Tulituchikanga mudino na Yesu Kristo. tunaifunga katika jina la Yesu Kristo. Awe mumpeshana na mudu idem. Kama nasema amen asubuhi ya leo, Chibi chose chikangula kumpana kweba. mulango yote mbaya mbele Chibi kwa yako, kukubwesha mudu tatu. ile inazo kuingisha mateso, Chibi achitwa chikangi mudino na ile Yesu. mulango tunaifunga katika jina la Yesu. Ni haturi tukanga chibi chose cha dakabi cha munda ucha dikenga cha mwadi. Chibi cha bulanda. Chibi cha masama. Chibi cha lufu. Mudu indemu. Chibi cha dakanengele chukukangile kumpana kweba. Wakati tunafunga mulango ya mubaya mbele yako, mulango mzuri ifunguke mbele yako. Chibi cha affaire mimpa chukanga kumpana Mulango wa kweba. biashara vizuri ifunguke mbele yako. Hallelujah. Amina. Chibi cha malu mimpa chukanga kumpana kweba. Mulango wa mambo mzuri ifunguke mbele yako. Mudinde klare kudibase. Asubuhi ya leo natangaza kwa Na baraka, shaba frère barke baba kubele mariage. hata wanduku bale baingia mundoa, Chibi cha mariage. mulango ya ndoa Chikanga kumpana kweba. ifunguka mbele yako. Wita bename nao. Ula nasema amen. Chibi chishana bwashi. Mulango ibakie wazi. Bwana nzambi ni wambali. Kwa Mungu anasema, Voici, tazameni, je mets devant toi naweka mbele yako une porte mulango grandement ouverte yenye funguka kabisa, que personne ici sur cette terre ile mtu hapa chini ya dunia ne peut fermer. haiwezi kuifunga. Mudinde dindem. Asubuhi ya leo Chibi chini nzambi mukukangwili. mulango ile Mungu Kwa anakufungulia 2024 leo. kwa imwake 2024, Muloji wa kwenu. muloji wa kwenu Kachikangito mudile na Yesu. asifunge ile mulango katika jina la Yesu. Kakumbani bwa kuchikanga to au nom de Jésus. Hawezi kufunga ile mulango katika jina la Yesu. Est-ce qu'on peut acclamer très fort pour la gloire du Seigneur Jésus? Kushangilia kabisa juu tukufu ya Bwana Yesu. Maintenant ce matin, Asubuhi nous allons parler de la troisième dimension de la prière. tutasemezea kwa hatua ya tatu ya malombi. La troisième dimension, Hatua ya tatu c'est chercher. ni kutafuta. La Bible dit, Biblia inasema cherchez mtafuteni et vous trouverez. na mtapata. Celui qui cherche, Ule eko natafuta, trouve. eko napata. Chaque personne ici sur cette terre, Kila mtu hapa chini ya dunia, toi qui cherches, yote ile anatafuta, tu dois trouver. utapata. Tout ce que tu cherches, Yote unatafuta, cette année 2024, hii mwaka 2024, trouve ça dans le nom de Jésus. pata kile kitu katika jina la Yesu.
Alléluia, alléluia. Amina. Alléluia, alléluia. Amina. Ani ngwachile nikulusakile bakuchanza mungebe chile nichudu kebenchini. Kamata ule ko pembeni yako kwa mkono, muuliza uko unatafuta nini? Wamile nichudu kebenchini. Muulize unatafuta nini? Seigneur, accorde-moi ce que mon cœur désire. Bwana unipatie kile. Seigneur, donne-moi ce que mon cœur désire. Bwana unipe kile. Maintenant, qu'est-ce que tu cherches? Kitu kani uko nacho lazima? Qu'est-ce que tu cherches? Lazima yako ni nini? Alléluia. Amina. Alléluia. Amina. Toute personne qui cherche mtu ote ule kwa natafuta doit trouver. Atapata paka. Na shamudi ndem. Hata siku ya leo. Wewe unibulile kukeba. Wewe unakuwa tafuta. Chudu kebachi. Kile uko natafuta. Zande kwa shana chumudile na Yesu. Patia katika jina la Yesu. Hadu bandisha mena. Wakati unapata amen. Kwa lukidibia sabituto. Ushuluri ya mikono bure. Est-ce qu'on peut acclamer très fort pour la gloire du Seigneur Jésus? Est-ce qu'on peut encore rajouter des acclamations? Écoutez, la première question. Nous cherchons qui? C'est ça la première question. Tout le monde aime. Tuenze intercession. Tunalalamika, tunafanya kama lombi, tunapiga maringa, tunapiga makofi, tusambile mikole, tunaomba mingi. Mais tout bonsoir. Lakini sisi wote hapa tulituke bangani. Tukuna mtafuta ni nani? Écoutez la réponse. Sikiliza jibu. C'est lui que nous cherchons. Ule tukuna tafuta. C'est le Dieu tout-puissant. Ni Mungu wa uwezo yote. Le créateur incréé. Muumbaji bila kumuumba. C'est lui qui reste le même hier, aujourd'hui, demain et éternellement. La Bible dit dans Ésaïe chapitre 55. Écoutez ce que la Bible dit. Cherchez l'Éternel Dieu tout-puissant pendant qu'il se trouve. Cherchez Dieu pendant qu'il se trouve. Ce matin, bien-aimé, notre Dieu existe. Même ce matin, il existe. Il était là hier. Il est là aujourd'hui. Il sera là demain. Mais c'est lui que nous cherchons. Il existe. Qui a dit amen? Amina. Amen, amen. Amina. Cherchez l'Éternel pendant qu'il se trouve. Nikabukuka parenthèse. Natakufungula mkono. Bakwambile mwana wa Zambi budinde buni. Jokwambia mtoto wa Mungu asubuhi ya leo. Hachudumva meyi bukana mwa papa. Wakati unashika neno kinywa cha baba. Hachudumva dida Zambia. Wakati unashika neno la Mungu. Hachudula mudi sambila. Wakati unakuwa kumisa. Profitez occasion. Ingiriria muibati. Kebele mumu Nzambi. Tafutie Mungu. Parce qu'il se trouve. Kwali ekwako. Il y aura le temps. Kutakuwa wakati. Uabanga kukeba Nzambi. Ile utaanza kumtafuta Mungu. Kuchiumu mwana kabili. Amuone tena. Faut profiter le temps. Inapendeza kuingilia wakati. Sortez dans la distraction. Toka mulengamishwa. Alléluia. Amina. Cherchez Dieu avec tout ton cœur. Mutafuta Mungu na roho yako yote. Il se trouve. Ekwako. Il est là. Eko hapa. Même ce matin. Hata asubuhi ya leo. Kukebi bantu to. Hapana utafuta bantu. Kukebi bintu to. Hapana utafuta bintu. Hallelujah. Amina. Kintu cha kumpala. Kitu cha kwanza. Ashike banzambi. Tafuta mbele Mungu. Mumoyo wewe. Mumasha yako. Byosu bidukebe. Byote bila unatafuta. Byosu bidinabdi jini. Byote bila kuna bila lazima. Bidibudi da Nzambi. Iko mjina la Mungu. Cherche la parole. Tafuta neno. Cherche Dieu. Tafuta Mungu. Il est là. Yeye kwako. Il va te répondre. Atakujibu. Jibadi ujila mwaji. Wakati unalia. Dibadi mukenga. Wakati unahangaika. Dibadi usamba. Wakati kwa mgonjwa. Mumbulalo bwa disamba. Ukitanda kama mgonjwa. Bien-aimé. Pendwa. Kitu cha kupala chini kulomba. Kitu cha kwanza na kulomba. Malgré buni bwa bantu bwa kukuni mulukile. Hata bwingi ya bantu banakuwa mazingiri yako. Toi cherche Dieu. Wewe tafute Mungu. Il va se présenter devant toi. Atajionyesha mbele yako. Qui a dit amen? Amina. Qui a dit amen? Amina. Alléluia. Amina. Cherchez l'Éternel. Tafuteni wa milele. Pendant qu'il se trouve. Wakati ile iko wako. Invoquez-le. Mupate kumwalika. Tandis qu'il est prêt. Wakati ile iko karibu. Écoutez. Sikiliza. Nous devons invoquer l'Éternel Dieu tout-puissant. Tunapasha kualika wa milele Mungu wa uwezo yote. Lui-même a dit.
Peke yake anasema, invoquez-moi munialike et je vous répondrai. na nitamjibia. Je vous annoncerai de grandes choses. Tamionyesha mambo kubwa. Des choses cachées Vitu vilivyofichama que vous ne connaissez pas. bila hamyajua. Quand une personne invoque Dieu, Wakati mtu analika Mungu, Dieu va se présenter devant lui. Mungu atajionyesha mbele yake. Alléluia, alléluia. Amina. Nimeshakutanza mikono. Pea. Pinde tuchi na kumfumu chika shimikono. Chapia sasa na makofi kabisa. Bandisha chika shikono mikono kwa mtu Bandisha masa. makofi yako. Invoquez-le Mupate kumwalika tandis qu'il est prêt. wakati ile iko karibu. Bien-aimés frères et sœurs, Ya kwanza ndugu na dada, même dans ta maison, hata mnyumba yako. alléluia, Amina. même dans ta chambre, Hata mnyumba yako ndani, invoque l'Éternel. alika wa milele. Alléluia. Amina. Nasho munjila wende uya. Hata mjao kuna hela, Nasho muluta tulukone. hata mateso, Nasho mudikenga dikone. hata mangaiko, Nasho bantu bose baraba kukubera. hata watu wataanza Bantu kukataa, bose baraba kukulekela. watu wataanza Bantu kuachilia, bose baraba kubenga kumva turi. watu wataanza kukatala kushikia. Invoque l'Éternel. Lakini alika wa Il milele, va te répondre. yeye atakujibia. Il est près de toi. Eko karibu na wewe. Alléluia. Amina. Le Dieu tout-puissant, Mungu wa uwezo le yote, Dieu de notre Père, Mungu wa baba yetu, est près de toi, mon frère. eko karibu na wewe ndugu. Invoque-le Pata kumwalika dans des souffrances, mumateso dans yako, des problèmes, mumagumu yako, dans des difficultés. utatizo yako. Invoque le Dieu tout-puissant. Pata kualika Mungu wa milele, Il est près de toi. eko karibu na wewe, Il est près de toi. eko karibu na wewe. Oh bien-aimé, Pendwa, ce n'est pas encore le temps. akiwa kwa wakati Wako invoque mikishi. ya kwanza kualimu mijibu. Uruba kuitaba amena ngani? Amina. Uruba kubandisha bikola amena ngani? Amina. Kinchi kontu cha tatu kubikile kabidi mikishi to. Haiko wakati ya kualika tena mijibu. Kinchi kontu cha tatu kubikile mikenji to. Ana wakati ya kualika mampepo. Kinchi kontu cha tatu kuya mungi takuya kaila nsanzu to. Haiko wakati ya kwenda mutuburi kuweka malusanzo hapana. Kinchi kontu cha tatu kubikile bantu to. Haiko wakati ya sisi kuita bantu hapana. Tubikila iwachendelele. Tupate kumwita wa milele. Udihabu inetu. Eko karibu na sisi. Udihabu ibo akutwandamona. Eko karibu ndio atujibia. Hadi nzambi somba kulusekelo wa muntu. Wakati Mungu anageti pembeni ya mtu, Il est là pour le répondre. eko wako ndio kumujibia. Wakweza chidi muntu mulomo. Ndio kufanya kile mtu analomba. Wakweza chidi muntu ukeba. Ndio kufanya kile mtu Je anatafuta. suis en train de décourager Ni kunapotesha une udhari personne dans cette église. kwa mtu ndani ya kanisa hiyo. Wewe udubikile mikishi ya kwenu. Wewe unaitaka mijibu Wewe ya kwenu. udubikile mikenji ya Wewe kwenu. unaitaka mampepo Wewe ya kwenu. udubikile bafo ba Wewe kwenu. unaitaka bafo ba kwenu. Kama kukuita bato, Basta kuichika. ni kama kukweza na bwaluto. Basta kufanyaka kitu. Chini kuloba mujinde. Ila nakulomba asubuhi ya leo. Chintu cha mushinga mukole. Ya lazima kabisa. Bikile wachendele. Alika wa milele. Mulomba yanka yetu. Umuita ye pekee. Mutendelele yanka yetu. Umuabudu ye pekee. Na kuitaba. Atakuichika. Na kuesha chini ukeba. Atakupa kile unatafuta. Chini na chini shinga chini. Kitu kanuko na kio Ni lazima. hudu lomba ngani. Na nani uko nalomba kile Hudu kitu? bikila ngani. Unaita ni nani mwile Hudu wako? ukeba ngani. Unatafuta nani mwile wakati? Hamutu wakukeba bantu. Kuliko kutafuta bantu. Tukeba inenu nzambu. Tutafuteni Mungu. Hallelujah. Amina. Hamutu wakukeba makuta. Kuliko kutafuta pesa. Tukeba iwachendele. Tutafuteni wa milele. Hamutu wakukeba mijumu. Kuliko kutafuta kazi. Tukeba izambi wa bililu. Tutafuteni Mungu wa mbingu. Hamutu wakukeba bantu. Kuliko kutafuta Kwani bantu. batoku ina kumalu wetu. Tuba tusemele ku mambo yetu. Tukeba izambi mulumbuliju wa bantu. Tutafuteni Mungu mtetezi wa bantu. Nasho we mulumbulula. Hata kama unaweza Bantu kutetea. keba ibakuteleshe to. Bantu kama bakushikie. Bikila wachendele. Ita wa milele. Halwa yi. Wakati atakuja. Nakosa chilumbu che. Atakata mambo yako. Bishi nanganani muri bantu bakosa. Ya kuachana na vile batu yanakata Mudu mambo. ikadinda na lalo eti. Asubuhi ya leo. Wewe uduwele chasa kulao. Utapandisha mkono Anu juu. mudu mubandishe chasa. Kama vile unapandisha mkono. Zambi kuita bamudindemu. Mungu akuichika asubuhi ya Zambi leo. kuita Mungu bamudindemu. akuichika asubuhi ya leo. Katukebe bintu to. Tushitafuteni bintu. Natufidu kudukebe da bintu to. Tushingie pa kutafuta bintu hapana. Me chintu chini ne chakumpana. Kianele kia kwanza. Twashi tukebe nenu wachendele. Tutafuteni wa milele. Bible nuambadi. Biblia inasema, Cherchez premièrement le royaume des cieux. mtafuteni kia kwanza ufalme wa mbingu Et sa justice. na waki wake. Bien-aimé, Pendwa, ce matin, asubuhi cherche Dieu. tafute Mungu. Invoque Dieu. Alika Mungu. Il va te répondre. Atakujibia. Est-ce qu'on peut acclamer très fort pour la gloire du Seigneur? Shangilia kabisa ndio watukufu ya Bwana. Il est près de toi. Eko karibu na wewe. Il est près de toi. Eko karibu na wewe. Au 7e verset, Kistari ya 7, la Bible dit Biblia inasema que le méchant abandonne sa voie
mtu mubaya apate kuacha njia yake ya bubaya. Je demande aux méchants ici. Naomba kwa bantu babaya hapa. S'il vous plaît mes frères et sœurs. Kama inakupendeza ndugu na dada. Écoutez la voix de l'Éternel. Sikiliza sauti ya wa milele. Écoutez la parole de Dieu. Sikiliza neno la Bwana. Cette parole est venue pour toi. Neno inakuwa juu yako. Cette parole est venue pour toi. Sauti inakuwa ni yako. Abandonne les mauvaises voies. Acha manjia mubaya. Bible nous amène, on ne se moque pas de Dieu. Biblia iko nasema abamuzara wake Mungu. C'est qu'un homme aura semé. Kile mtu eko na panda. Il va le moissonner. Atakivuna. Bien-aimé. Mpendwa. Udiba kwa mani papa keno kuto. Unaweza kusema baba anako. Udiba kwa mani bakulu bachishe ngabena kuto. Baze bakanisa abanako. Me kujulwe. Lakini kumbingo. Kudidisu du mohel. Kokorincho moja. Bitu mwana malumu musoko. Inaonaka mambo mficho. Bid ways. Bile uko nafanya. Ni bitu mwaba wonsu tu de retrouver. Fashi yote unarikutanishaka. Kwa mimi ndi munyema bantu to. Ushisemu nakimbia bantu hapana. Kudidisu du dilukumwa. Kokorincho ile na kona. Est-ce qu'il y a un méchant qui peut abandonner sa mauvaise voie maintenant? Koko mtu mubaya anaweza kuacha njia ya mubaya asubuhi ya leo. Est-ce qu'il y a un méchant? Koko mtu mubaya. Une méchante. Mama mubaya. Qui peut abandonner sa mauvaise voie. Ule anaweza kuacha njia mubaya ile. Bien-aimé, profite le temps. Mpendo ingiriria muwakati. Ne reste pas dans la distraction. Hapana kubakia mkulengama. Ce que tu es en train de faire aujourd'hui. Bile wewe unafanya leo. Demain ou après-demain. Kesho wala kesho yake. Tu vas payer sur cette terre. Utaripa paka hapa chini ya dunia. Alors la meilleure des choses. Kitu kizuri. Cherchons Dieu. Tutafuteni Mungu. Abandonnons nos mauvaises voies. Tupate kuacha manja mbaya. Pour voir l'Éternel. Njoo kuona wa milele. Que les méchants abandonnent sa voie. Bantu babaya bapate kuacha njia mbaya. Et l'homme d'iniquité. Na mtu mwenye mabaya qu'il abandonne ses pensées. Apate kuacha mawazo yake. Ses pensées. Mawazo yake ya mbaya ile. Il y a d'autres personnes. Kuko bantu wengine. Même dans cette église. Hata ndani ya kanisa ipi. Tulibasoma nabo muabe. Tunikada nabo hapa. Mais menjia. Lakini mawazo ile iko nayo. Adenda fanikisha maluma. Iko na waza paka bibaya. Menjia. Mawazo yake. Ada tutila kubaluma. Iko natuma paka kubintu bibaya. Est-ce que tu peux abandonner mon frère et ma sœur? Ndugu na dada unaweza kuacha kile kintu. Est-ce que tu peux abandonner? Unaweza kuacha. Je te demande ce matin. Na kulomba asubuhi ya leo. Cette parole est venue pour toi. Ineno inakuwa juu yako. Abandonne la mauvaise voie. Acha njia mbaya. La mauvaise voie c'est quoi? Njia mbaya ni nini? Mbundumba budi muntu wenda. Ni busharati bule mtu anasharatika. Muchima budi muntu wiba. Kwinzi bule mtu eko naiba. Mafia budi muntu shima. Bongo ile mtu eko nalanda. Kudingana kwa malu. Kulandiana kwa mambo. Kushana bantu. Kushimanga bantu. Kuseka bantu. Kuchekelea bantu. Kumona bantu nikabena ni fonere to. Kuna bantu sa abana na bei mbele. Mujito ni ndemu. Asubuhi ya leo. Ni mwana chanzo na baba kulu. Pandisho Mungu wangu. Namba ni mon frère ma sœur. Nasema ndugu na dada. Abandonne la voie là. Acha bile bintu bibaya. Parce que c'est le temps. Wali ni wakati. De chercher l'Éternel. Ya kutafuta wa milele. Oh là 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 là. Est-ce que kudi muntu wazambi witabini? Amen. Amina. Kudi muntu wazambi wabandishu bikole ni amen. Amina. Alléluia. Amina. Et l'homme d'iniquité. Na mtu wa mabaya. Qu'il abandonne ses pensées. Apate kuacha mawazo yake. Qu'il retourne à l'Éternel. Apate kuluria kwa wa milele. Alléluia. Amina. L'Éternel Dieu. Wa milele Mungu. A pitié de nous. Eko na huruma na mwe. Kudi muntu udimutamba dusalo abantu udenu wachendele. Ule mtu eko na huruma juu ya bantu ni paka wa milele. Yeye mwina baraba mbikile ni mubanji mulusa. Banamuitaka ni Mungu wa huruma yote. Mujindem. Asubuhi ya leo. Na shabulo babu dibukuishi. Hata budongo bunakugumu. Même dibu encourager. Mimi nakucha kiasi. Viens à l'Éternel mon frère. Kuja kwa milele nduko. Dieu ne t'abandonnerait pas. Mungu ashitakuachaka. Il ne te laissera jamais. Ashitakutupaka. Il est un Dieu miséricordieux. Yeye ni Mungu wa huruma yote. Un Dieu de pitié. Ni Mungu wa huruma. Ce matin, asubuhi ya leo, lusalo azam. Numa ya Mungu. Lukubuiki la mjina la Yesu Kristo. Kufike katika jina la Yesu. Abandonne la mauvaise voie mon frère. Acha manja mubaya nduko. Oh là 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 là. Est-ce que kudu wazambi witabini amen. Amen. Retourne à l'Éternel qui aura pitié de lui. Ule atakuwa huruma na mwe. Kwa Mungu wetu. Qui ne se lasse pas de pardonner. Ule ashachake mkusamehe. Dieu ne se lasse pas de pardonner. Mungu achokake mkurumia bantu. Qui a dit amen? Amina.
Mtu anaweza kusamea leo, kesho anasema tena ile mambo. Lakini Mungu aruma yote. Ule anarumiasha abantu. Apache kurumia mtu asubuhi ya leo. Haleluya, haleluya. Amina. Njitomba kudi wachendelele. Omba kwa milele. Nzambi watatu wani. Mungu wa baba yangu akufile lusa. Apache kusamehe. Mais abandonne la mauvaise voie. Lakini na we acha ile mambo mabaya. Ne retourne pas encore. Apana kuluria tena kumabaya. Est-ce que nous pouvons acclamer très fort pour la gloire du Seigneur Jésus? Kushangilia juu tukufu ya Bwana Yesu. Muntu watetu kubikila neno. Muntu ule tunezi kuita na mwe. Udiano wachendelele nzambi. Paka wa milele Mungu. Haleluya. Amina. Haleluya. Amina. Maintenant, pourquoi nous cherchons? Juu ya nini tunatafuta? Pourquoi nous cherchons? Juu ya nini tunatafuta? Dans Hébreux chapitre 11 verset 6. Waebrania sura 11 kistari ya 6. La Bible dit, Biblia inasema, or sans la foi, lakini ni imani, il est impossible de lui être agréable. Bila imani haiwezekane tukua watu wazuri mbele yake. Sans la foi, mes bien-aimés frères et sœurs, bila imani ndugu na dada, il est impossible haiwezekane d'être agréable à notre Dieu. tukua benye kuichikiwa muwapo wa Mungu. Ningambile muntu kudindem. Naambia mtu asubuhi ya leo, kingoji yetu bakutu eza agréable kudi wachendele leto. Ana makocha tunaweza kutufanya bazuri mbele ya Mungu. Kimbisabata betu bakutu eza agréable to. Ana bilatu bizuri binaweza kutufanya watu wazuri mbele. Kimbote botu butu dinabu bakueza agréable to. Haiko urembo ile tuko nayo inaweza kutufanya watu wazuri. Kimba kutatu dinau to. Haiko pesa ile tuko nayo. Kimba shini manene ni usumumine na to. Haiko gari kubwa na manyumba kubwa hapana. Tulichitueza agréable à notre Dieu. Kile kinatufanya bazuri mbele ya Mungu wetu. Rien que la foi. Ni paka imani. Rien que la foi. Ni paka imani. Wadi utabusha. Mtu wa imani. Uduma na wachendele. Ataona wa milele. Wadi utabusha. Mtu wa imani. Uduma na zambi. Atamona Mungu. Mudu utadindem. Asubuhi ya leo. Kukwami bitu mikwa buto. Hapana kupala bitu vingine. Kukemi bitu mikwa buto. Usitafuta bitu vingine. Kebabu wadi utabusha de. Tafuta imani yako. Jipanda encore. Ipate kupanda. Utabusha de bajijunda. Imani yako inenepe. Wewe kile utabusha. Kama uko na imani, tu seras agréable à l'Éternel. Utakuwa mtu ule wa milele anaichikia. Qui a dit amen? Amina. Qui a dit amen? Amina. Et la Bible continue. Na Biblia inaendelea. Il dit, nasema, car il faut que celui qui s'approche de l'Éternel. Wale inapendeza kwa ule inakaribia kwa wa milele. La première des choses, kitu cha kwanza, il doit croire que Dieu existe. Inapaswa amini kusema Mungu eko wako. Mudinda dindem. Asubuhi ya leo, njingwambile ne. Nakwambia, nzambi wa mwabeo. Mungu wa mali hapa. Nzambi wa tatuani. Mungu wa baba yangu. Nzambi wa Benesioni. Mungu wa Saoni. Ujini moi. Eko na uzima. Kimufato. Aya kufuata. Omwe tunzambi to nzambi biko abwe. Lakini tuba Mungu tu abe Mungu bingine. Omwe nzambi ya tunzambi nzambi. Tuba Mungu tule twa chini chini. Njina mbadu mujindem. Nasema asubuhi ya leo. Kabena kokuto. Atona hako. Na shabantu makini tuto chanza mchana. Atapantu analipuka kifuani. Babu madambadi tutu kibanza. Bale banasema ojoba Mungu. Mujindem kabena kokuto. Asubuhi ya leo abana hako. Mais celui qui existe. Ule eko hako. Même ce matin là. Ata ya asubuhi. Même maintenant là. Ata saipi. Nyaka le Dieu de Sion. Nipaka Mungu wa Saoni. Le Dieu de notre Père. Mungu wa baba yetu. Alléluia. Amina. Ce matin. Asubuhi ya leo. Zambi kale ni moyo mundo mafiwe. Mungu akwa na uzima ndani. Zambi kale ni moyo mundo basolwe. Mungu akwa mzima. Zambi kale ni moyo mume aferiye. Kwa mzima biashara yako. Mupyosu bidiweza. Yote bila unafanya. Nasha mubana bebe. Acha matoto yako. Zambi kale ni moyo. Mungu akwa na uzima. Kudumuntu bakungwachile kumgwa bakulutsa kumwamile ndi zambi ndi moyo. Mungu eko mzima. Mwamile ni frère. Kamata kumkono. Nasha mundu mule mudinda dinda. Acha hivyo nakuwa asubuhi. Mama mkwachile kwa kuchaza. Mama mkamate kumkono. Yewe sasa ambla kudumuka kumbala kwa mtu mwa. Kama nachakula ngama angalia mtu mwingine. Mungamile ni frère. Umwambia nduko. Nasha mtu bala mudinda. Acha utukufu. Malgré malo tulinao. Acha mambo ile tuko nayo. Malgré mfiti tulinayo. Acha mfiti ile tuko nayo. Malgré bilota bitu balota. Acha mandoto ile tunalota. Mais notre Dieu. Mungu wetu existe. Eko wako. Il existe. Eko wako. Mwambile ni itabusha. Mwambia amini. Zambi juni moi. Mungu eko mzima. Mwe zambi bikwabu. Lakini ba Mungu. Kikadi mifu. Ndio shakufa. Kadibu wa zambi wetu. Kwa Mungu wetu. Uturibalile mujindemu. Ujuni moi. Eko mzima. Udufina moi. Udubenesha. Eko na bariki. Udukwatisha. Eko na tsadia. Muni utadalelu. Zambi wa Benesioni. Mungu wa Saoni. Amwaneke ni moi muda mafiwe. Kwa na uzima ndani ya maisha yako.
wampesha amen now. Ula nasema amen. Ningamba nimujindemu. Nasema asubuhi ya leo. Mungu ni nzambi ni moi. Vile Mungu ni mzima. Abwana muntu abafiwe. Ingia ndani ya maisha yako. Na shabantu bakadi bakulongulele lufu. Hata bantu banatayarisha lufu juu yako. Ningambile muntu mujindemu. Naambia mtu asubuhi ya leo. Kwa kufoto. Hautakufa. Wewe mumpesha amen. Kama nasema amen. Ningambile kwa kufoto. Nasema hautakufa. Wewe. Chuli mwechi. Imwaka. Na shambata side. Hata bana baba na kuteka data. Bamba ni yeye. Banasema yeye. Kakuikala ngana kuto. Haitakuwa yako. To. Hapana. Ningambile muntu. Naambia mtu. Kimwe wato. Ana wewe. Anubobu nkayabo. Paka bopeke. Kiba fobo. Toba takufa. Kiba bwana mubina. Toba tiga mbele kwa wewe. Kwako wewe. Comme notre Dieu. Vile Mungu wetu. Il existe. Kwako. Chini murapa. Hautakufa kama. Oh là là, oh là là, oh là là, oh là là. Allez, allez. Je déclare sur la vie d'une personne. Naambia mtu. Toi tu ne mourras pas. Wewe utakufa kama. Toi tu ne mourras pas. Wewe utakufa. Toi tu ne mourras pas. Wewe utakufa. Blaza bya muntu. Mikono ya mtu. Chazo cha muntu. Mkono wa mtu. Kacha kukwezela bwaluto. Hatafanyaka kitu. Comme notre Dieu existe. Vile Mungu wetu ni mzima. Tu ne mourras pas. Hautakufa. Wita biname na. Ula nasema amen. Kwa kufoto. Hautakufa. Ningamba kwa kufoto. Nasema utakufa. Mucho. Malapio. Anu Isaac. Kama Isaki. Udika yimufile kumuguna. Ula shikufake kumulima. Kaza mbiwani. Wangu. Est-ce que kuli muntu baisha prophecy mwabeo? Koko muntu ule banatabiri hapa hivi. Bamani cette année. Banamwambia sasa hii mwaka. Tu vas mourir. Utakufa. Non. Hapana. Ce matin. Hii asubuhi. Je suis du haut de cette chair. Niko juu ya imimbari. Que le Dieu de mon père. Mungu wa baba yangu. Te donne la vie au nom de Jésus. Akupatia uzima katika Que le Dieu de mon père. Mungu wa baba yangu. Comme il existe ce matin. Kwa asubuhi ya leo. Que Dieu te donne la vie. Mungu akupatia uzima. Reçois la vie au nom de Jésus. Pokea uzima katika Reçois la vie au nom de Jésus. Pokea uzima Reçois la vie. Pokea uzima. Même dans tes affaires. Même dans ta maison. Même dans tes enfants. Dans tout ce que tu fais. Reçois la vie. Reçois la vie. Reçois la vie. Au nom de Jésus. Est-ce qu'on peut acclamer très fort pour la gloire du Seigneur Jésus? Il faut que celui qui s'approche de Dieu. Inapendeza ule eko na karibia kwa Mungu. Seigneur Jésus. Bwana Yesu. Quand tu t'approches de Dieu, wakati unakaribia kwa Mungu, la première des choses, kitu cha kwanza, crois que Dieu, ce Dieu là, amini ke ule Mungu existe. Eko wako. Erere munene bikolo wako adulo mudisambile wamani nzambi wetu amudisambile mukachituwenza to sakabambia unakuwa kumisa unasema Mungu wetu kuonyesha huko atendake tena. Meme na ngabandisha bidita bujebe mudindem. Mimi napandisha tena imani yako asubuhi ya leo. Ngamba ni mudindem. Nasema asubuhi ya leo. Nzambi wa mwabeo. Mungu wa mali hapa. Uchiduwenza. Eko natenda. Kubengito. Usikatale. Ningwambile bulele. Nakwambia kweli. Il agit encore. Eko natenda na sasa hivi. Il agit encore. Eko natenda na sasa hivi. Maintenant la deuxième des choses, kitu cha pili, que celui qui s'approche de Dieu, ule eko nakaribia kwa Mungu, il doit croire encore que inapendeza amini tena l'Éternel Dieu tout-puissant, wa milele Mungu wa uwezo yote, il est le rémunérateur eko muripaji de tout celui qui le cherche. Kwa ule ote eko na mtafuta. Mudinde asubuhi ya leo, Nzambi wetu Mungu wetu kingwa kasunga sunga to, ana Mungu wa uchaguzi. Nzambi wetu Mungu wetu kingwa baba, ana wa aba bashana to, aba banabakia hapa. Mudinde dinde asubuhi ya leo, le Dieu tout-puissant, Mungu wa uwezo, le Dieu de notre Père, Mungu wa baba yetu, reste le rémunérateur anabakia muripaji de tout celui qui le cherche. Kwa ule ote eko na mtafuta. We mushuka kama unalamuka muke banzambi unatafuta Mungu, zambi nukuita Mungu atakuichika. Wita biname nangani. Amina. We mushuka kama unalamuka muke banzambi unatafuta Mungu, zambi nukuita Mungu atakuichika. Bwana bwibiji. Mambo ya pili, ujo kufuta, atakuripa. Hallelujah. Amina. Andingambulula. Nasema tena. Wewe mkebanzam. Kabla mtafuta Mungu. Udukuitaba. Atakuichika. Kakushala mukuitaba chana na. Atabakia mukuichika bure. Ujukufuta. Atakulipa tena. Udukuesh. Anakupa tena. Chidi mumulomba. Kile unamulomba. Chidi ukeba kudi. Kile unatafuta kwake. Udukuesha nacho. Atakupatia yako. Omwe bantu bahabuloba. Lakini bantu wa dunia. Tunuba kuyechisungu. Tunaweza kwa kinkunji. Bantu kwa bukuheta.
Watu wengine wanapata. Wengine hawapati. Moi je crois ce matin. Mimi naamini asubuhi ya leo. Hivi tunakuwa hapa. Celui qui cherche l'éternel. Ule anatafuta wa milele. Il doit se manifester au devant de lui. Atajionyesha mbele yake. Comme un rémunérateur. Kama Mungu muripaji. Oh, jilo lujindeji. Nasema asubuhi ya leo. Zambi kufuta. Mungu apate kuripa. Hadi mpe jamais nao. Wakati unasema amen. Zambi kufuta. Mungu akuripe. Kumijumuya bayosu mipivu mwezi. Kazi yote ile unafanya. Kumalwe bamosu mipavu mwezi. Mambo yako yote mzuri. Kumasambile bavu musambile. Maombi yako liomba. Kumilambu ya bivu mufilai. Maombi abasadi. Kudambulisha bivu mambulisha ngadaji. Sasa unasaidia baba. Chinde na lelo eji. Asubuhi ya leo. Zambi wa bene Sioni. Mungu asauni. Zambi wa tatu wale. Mungu wa baba yangu. Akufuta mudidemu. Akuripa asubuhi. Akijile jifutuni ya babujine na Yesu. Maripo yako katika jina. Wewe mpesha amena mudidemu. Unasema amen. Akijile jifutuni ya ba. Pokea maripo yako. Hadi uitaba amena. Wakati unasema amen. Akijile jifutuni ya babujine na Yesu Kristo. Maripo yako katika jina la Yesu. Katumwani kushale dibaza ni muntu toya. Aya bakiaka na ndeni ya muntu. Sama mjilo kubenesh. Amina. Udiwamba ni? Anasema. Njingele lukongo. Nauliza. Yosu ni dibaza dena. Wote ule niko na ndeni yake. Undi chimwani kufuta to. Ule sharipaka. Angambile. Anyambi. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Mujindemu. Asubuhi ya leo. Bantu. Kipa tumashaleni mabanza bantu. Joba na bakiaka na mandeni ya benjao. Kaba ibafuta to. Bila kuripa. Apre babanga kwamba ni. Kisha naanza kusema. Kaja mabanza. Mimi nakulaka mandeni ya bantu. Kafuta chingani. Naripaka makofi. Hallelujah. Amina. Puis uyaka munani. Na unaenda kumupinda. Effectivement. Kweli. Ukwatu ila mangoma. Anatosha makofi. Wela biasa mumpai. Anaweka mikono mfuko. Teka hanyuma nungu. Anaweka kwa mkongo. Weza nungu. Anafanya hivi. Wambali wemu hota. Anasema kama napima. Hallelujah. Amina. Kadiadu weza. Wakati yako unafanya. Sulindi baza denta friend. Uko na ndeni yake ndugu. Hadi weza. Wakati unafanya vile. Sumufuta makuta denta friend. Ripa makuta yake. Vous savez que muntu yosu tunindi baza ni muntu mwa wile comme un esclave. Unajua ule wote eko na ndeni ya mtu eko kama mtumwa. Tu es comme un esclave de cette personne là. Uko kama mtumwa ule mwenye ndeni. Anaomba kufuta dibaza na beta. Asema ripa ndeni ya watu. Mwamile lekele kufuta mango mto. Umwambie hapana kuripa makofi. Epi kale kwa njidi mpasi ya kwanda mna muntu. Kwa tena na sauti mzuri ya kujibia muntu. Hadi kuimwani kuweta to mwanda mna kwa nubimba. Kama au yapate ya kumuripa umujibu mzuri. Walibaza hadi si dibaza denda yeye. Ile ni ndeni yake. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Mais notre Dieu. Lakini Mungu wetu. Katumwaji kushana dibaza ni muntu to. Aya bakiaka ndeni. Mungu itadindem. Asubuhi ya leo. Wewe ukadi mumulomba. Wale shakumulomba. Odi tomba zambi osioni. Naomba Mungu asaidie. Nizo tomba tambi ya tatu wali. Naomba Mungu wa baba yangu. Zambi kufuta mudino na Yesu. Mungu akuripe katika jina la Yesu. Akijile jifutuni ya mudino na Yesu. Pokea maripo yako katika jina la Yesu. Akijile jifutuni ya mudino na Yesu. Pokea maripo yako katika jina la Yesu. Biblia duamba ni midimu yosu mimpa mienze mumukalenga. Niko nasema kazi yote mzuri mtu anachapia Bwana. Idini chingana. Iko na maripo yayo. Midimu yosu mimpa. Makazi yote ya mzuri. Mienze mumukalenga. Ile mtu anatumikia Mungu. Kakwene exception wa midimu to. Wakakwene exception wa midimu aba bakamba. Hakuna kusema aba makazi fulani aba balitumika fulani. Hapana ndugu. Midimu wosu duweze na mumukalenga. Kazi yote ile wewe unatumikia Mungu. Idini dufutu diayi. Iko paka na maripo. Mudinde dindem. Asubuhi ya leo. Wewe tuweza mudimu wanza. Wewe unatumikiaka Mungu. Jindeje. Asubuhi ya leo. Zambi kufuta. Mungu apate kukuripa. Zambi kuweza. Mungu akutendee. Wewe tulomba. Wewe unalombaka. Zambi kufuta. Mungu akuripe. Zambi kuweza. Mungu akutendee. Tuchila makalenga zambi chikashi. Tapia Bwana Yesu makofi. Bandisha chikashikola baba tumibwaza. Bandisha makofi katika jina la Yesu. Est-ce qu'on peut acclamer très fort pour la gloire du Seigneur Jésus? Shangilia Bwana na nguvu kabisa. Et nous demandons, nous cherchons quoi? Na tunatafutaka nini? Nous cherchons d'abord la volonté de Dieu. Tuko natafuta mbele kutaka kwa Mungu. Chintu chinene cha mushingo. Ya lazima la volonté de Dieu. Mapenzi ya Mungu. Udiwambani? Yanasema hanu asakusambila. Kama mnataka kuomba. Sambila inuambani? Muombeeni mseme. Notre Père qui est dans les cieux. Baba wetu wa mbinguni. Que ton nom soit sanctifié. Jina lako itakaziwe. Que ton règne vienne. Ufalme wako ikuje. Et que ta volonté na kutaka kwako soit faite ipate kufanisika ici sur cette terre hapa chini ya dunia comme au ciel. Paka vile napashika kumbingu. Écoutez, sikiliza. Disambile dieba. Maombi yako hawa sambile. Wakati utaomba. Kundekele. Mwisho. Amba ni mukale. Ambia Bwana. Diso dieba. Yako. Jeza bisha. Jezeka. Ifanisike. Zaba mdilo kubeleshi. Kwa mbingu ambariki. Est-ce que kudu muntu duba kwele kuchansa kule? Kwa mtu anaweza kupandisha mkono. Uliba kwamba ni mudi ndemu. Anaweza kusema asubuhi ya leo. Diso de anzambi.
Kutaka kwa Mungu. Amen. Disoda anzami. Soja anzami. Jikumbana moyo wani. Jikumbana moyo wani. Dienzeka moyo wani. Dienzeka moyo wani. Anumuwa kulwamu. Pake vile unasema. Maswa abantu. Kutaka kwa bantu. Habuloba. Hapa dunia. Wa moyo wewe. Maisha yako. Kakumbadito. Isifanisike. Disoda anzami. Lazima ya Mungu. Hallelujah. Amina. Disoda anzami. Lazima ya Mungu. Jikumbana moyo wewe. Ipate kufika pa maisha yako. Est-ce qu'on peut acclamer très fort pour la gloire de Dieu? Kushangilia Bwana kabisa. Voilà là, est-ce qu'on peut encore acclamer très fort? Unaweza kuchapa makofi kabisa. Bien-aimés frères et sœurs. Pendo ndugu na dada. Habuloba. Hapa dunia. Kudibantu. Koko bantu. Bikale ni masu. Beko na malazima. Zama mjino kubeneshi. Mungu ambariki. Bikale ni masu havi ya bantu bagwao. Beko na lazima pa maisha ya bantu bingine. Kwamba ni yeye. Nasema yeye. Anu meme chimwa kuleto. Nataka paka bimufanyike. Yeye. Anu yeka imoto kwa babe yote. Paka kama shitoke hapa. Yeye. Anu yeka imoto kwa munde mwani yote. Paka kashitoke ndani mwangu. Yeye. Nitumona hata ukampa. Tutamoneye pepe po hapa. Yeye. Anu walu kila mwabe. Paka analuri hapa. Hapana. Au maswa bantu. Ile ni kutaka kwa bantu. Muti ndada lelwe. Siku ya lewi. Disoda anzami. Kutaka kwa Mungu. Jikumbana moyo wewe. Ipate utemizika pa maisha. Mutu Yosufu muswa. Mutu ote alitaka. Mufimba chinti tena. Anaipika kitu. Mudogo na chinti tena. Anatayarisha kitu. Wani wewe chini mwetu. Wei mwaka. Uhetekangana ni bwalo. Patikane na magumu. Utuchika ni bwalo. Upikiwa kwa mambo. Mutu ndadalelo eti. Siku ya leo. Disodi enda. Kutaka kwake. Chikana ni nesanse fe. Kwa bula na bila tendo. Wampesho ame nao. Anasema amen. Wampesho ame nao. Anasema amen. Ninga akula mumutu wazamu. Anasema kamtumisha. Ngamba ni chinta dalelo. Anasema siku ya leo. Disodi ya muntu. Kutaka kwa muntu. Anamba disodi ya muntu. Jiswaja muntu. Amba kama disodi ya muntu. Jiswaja muntu. Olala amba disodi ya muntu. Jiswaja muntu. Hama uyu wani men. Amoyi wa nyime. Kade nshubwalo to. Kaje nshubwalo to. Hallelujah. Amina. Hallelujah. Amina. Hadi mukachu madakula. Wakati unasema. Njimo na mukanka mwene buloshi. Ona mukambi ya bulozi. Kanka chanda. Ona kambi ya bulozi. Kubena manga. Chao. Kukasubuka abantu. Kanyumba ka Bali bakungwira. Bala bana kusanikwa. Bali bakula malu. Bala beko nasema. Balongolola malu. Bala tayarisha mambo. Ayu volonté ya bubobu. Ile ni lazima ya bubobu. Anamba ayu volonté ya bubobu. Ile ni lazima ya bubobu. Amba kabini ayu volonté ya bubobu. Ile ni malazima ya bubobu. Kadi mtu itadita na lelo. Kini asubuhi ya leo. Volonté ya abantu. Lazima ya bantu. Hama uyu wewe. Kwa maisha yako wewe. Sans effort au nom de Jésus. Bila tendo katika jina la Yesu. Wewe wapesha ame nao. Wewe unasema amen. Nishikisha kwa kwamba ni. Namaliza ndio kusema. Volonté wa muntu. Kutaka kwa Mungu. Hama uyu wewe. Kwa maisha yako. Kense kwalito. Isifanyike kitu. Wewe mpesha kabisa amen. Kama nasema tena amen. Nishikisha kwa kwamba muntu ni. Namaliza ndio kuambia mtu. Que la volonté de Dieu tout puissant. Baka lazima ya milele Mungu wa uwezo. Soit faite sur ta vie. Ifanyike kwa maisha yako. Ndiye ndikusamba mdinde na Yesu Kristo. Neno ikubariki katika jina la Yesu.